Toi yían mare Butidongot mare uggúa maramari óiye ar sal óiyore. Toi duwá bái cóhid óiye Mongdon mare de Butidongot mare. Toi añí eçé zagar nam nohór egin. Kiyólla ducmon hon zaga inot mare asé de hísabe bidiyot mare, bidiyo añár egin ducmon ókkol yó sa. Toi dua goríyum. Toi báiyain kamiyabit mare asé de yían, hóbor yíanot mare zana zar. Beci heavy mane beci zobordos fight soiller de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulama ikram, gorónor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbor Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Onorar hadem, onorar muúntu kessú duniyabir hóbor, zoruri hóbor. Onora hámica Rohingya ókkol moredde, Rohingya ókkolore haçedde, Rohingya ókkolore zoladde, Rohingya ókkolore garai dedde, Rohingya ókkolore mari féladde, Rohingya ókkolore dhahaiti goredde. Iín be onora fúinno de, deikkó de. Ei macor bútore Mogor hona basta, Mogor sáte ki mamala ódde, Mog edde militarir dormiyanor mare ki ódde, onorare añí goda haliyar pathot hoiyí. Moge to maijje militarir family ókkolore, militari ókkolore maijje maijje tarar family re yó maijje. Thík asé. Rohingya na mar hái bade nizam mari tai fari dibo. Kiyólla Rohingyatte kuwot nai, Rohingyatte supporter nai. Yíanolla Rohingya nizam mari tai fare de. Lekin tara tara baijje de boktot mare. Bormar komore zohon maijje, fura Mog, public foijjonto da, Bormar nozorot mare ki boni giyé goi. Ze Mog ek thaimot mare Bormare bái bái gori hoiye, tuáñra loi añára loi bái bái. Bar bái no. Lekin drama iba Rohingyar sáte yó goijje ek thaimot mare. Mastor edde mastor nire dóri félai de kemon mare onora hoi faro. Same Bormar yó kálai ba kálai di. Zohon Borma ókkolor family re zohon kotola kotoli cúru goijje, bolatkari ókkol zohon goijje, mal saman ókkol zohon dhahaiti, dhahaiti gori hári loi félai, tarfore Borma hamuc nai. Ya, Rohingyare maille Rohingya palatwar gori no fare de, Rohingya komzur banai raikké, Rohingyare mojbur banai raikké. Ehón tara tara zohon foijje, militari ki mara, kengori maijje de, onorare kessú añí foto ede dahár, post picture onora só. In hañdedde igin maila fuain igin, fuain igin, fuain duwa, gura bacca duwa. Itarar bafain, itarar family member ókkol, kiyór maye hañder, kiyór bafe hañder, kiyór fuainde hañder, onora só. In onora só, line line dóijje Mog. Kiyólla mare de engori yore? Waja ki? Maijje de yíanor waja ki? Onorattú kiyal táibo. Maijje de Bormar family, añí onorare goda haliya hoiyí. 1000 foijjonto family mari félaiye. Tarar ginot mare tara goniyore faiyé de, duriyattú boro bec buri hoór. Mar hozorot. Aró hodún Mogor andarot mara asé. Zaga inot mare to military ye botoci goijje, tarar family ókkol zaga inot accíl. Toi uzire mari félaiye, communication no fa, zendilla Rohingya ókkolore tara detention banai banai ere gola laikké, héndilla Borma ókkolore yó, tarar family ókkolore gola laikké. Zendilla Rohingyar uore zulum gorer, endilla same to same Bormar koum ókkolor uore zulum gorer, zin civilians, public, zinor hosore dur Borma family ginor, itarar beçain hátiyar tuille sorkaror inti haz gorer iyan, tarar hosore. Lekin in war crime. Gura, maila fuain, morot fuain, bura, inore bilkul mari no fare, in óilde war crime or bútore. Moge crime to beci gori félaiye, Moge kengori ore hollare dóri sori loi zorgara dedde. Héndilla foto ókkol ehón Twitter ot mara aigiyé goi. Sirif Twitter ot mara aiccé de no, ICC t mara de foóñiccé goi, ICJ t mara foóñiccé goi. Foilla to Bormar mane ki soler de ehón, Mogor kes yó solibo ankorib onora fúniba. Mog óiye de cóndraci, Mog bagi zin asé in óiye de cóndraci, akkámpiya tamma igin óiye de. In terrorist in óiye de. Kiyólla? Inottú hono permanent hono ekkán kaim mamu, tarar pain saimu hono ekkán cis nai. Ítara ek torofot mare, mozlumor uore zulum gorer, Rohingya ókkolor uore zulum gorer, Rohingya ókkolor sai saman ókkolore háriyore loi félaiye de jan loi baade. Mor hozrot ól, Bormattú to dec asé, Bormattú to sorkar asé. Sorkar andorot mare, Bormaye to ham gorer. Moge to sirif faran mare ham gorer de. Ehón Panga hal loi zai loi goi, Borma loi zai loi goi. To in zaga igin Mrau hoódde zaga igin ehón zin mor ókkol deikkó, family ókkole hañder. Ek thaim mare Rohingya ókkol endilla gori hañde diri. Rohingya ókkolore mojbur gora baade aziya 2016-17 mare onorattú kiyal táibo né? Rohingya óiye dóile onorattú kiyal táibo. Mati datu ziba asé, Cónimon mare, ezzonne hári aiyé de ere, tinnúa Rohingyaye bolatkari goríyore, mari félaiye hoiyóre, Rohingyar uore tomul lagai di, Bormar sorkare Tenzingor thaimot aññí yiánor, mane ki, borabor bisar goríyon. Odode bisar goijjé, hodún Rohingya ókkolore mari félaiye, hodún Rohingya ókkolore gola félaiye. Yiánor mare bos no Moge. Tongokon mare jomat ola ókkolore cóhid goijjé. Yar forottí Maungdot mare Sidda Farar hénti tai mamala ibá cúru gorí diyé. Mamala yiánor jar óiye de gujjó óiye de honnúa? Mati datuwe hoódde maila fua ibá. Bolatkari goijjé de tará Mog ókkole, mari félaiye de tarár Mog ókkole, odode Rohingyar matar uore tuli diyé. Cónimo hoódde zaga yiánor mare, Raimbe hoódde zaga yiánor mare onora hoi faro. Mogor tadad beci. Héçe Rohingyar tadad to nai. Héçe to Mogor tadad beci. Háir, to cis egin óiye de feñthi goijjé de hone, Moge feñthi goijjé de. Moge sát diyo cis yiánore. To ítara sorkar loi ere uggúa baade Rohingyar uore zulum goribo, Rohingyare ente mojburan dafaibo, Rohingyar sai saman ókkol, zaga zobin ókkol hári loi félaibo. Yián óiye de tarár main mossus, ar hono mossus no. Ehón onora dikór zin niki hañder. Ek thaimot mare 16-17 mare Rohingya ókkolore ekkuare nosol kuci goijjé de 2012 mamala yiánore. Ekkuare Rohingya ókkolore 10 lak foijjonto Rohingya Bangladecot aiyóre shelter lom foijjé. Yar fore tuáñr hozrot ól, onora só, Mrau hoódde zaga yiánor mare, RFA news ot mare clear gorí hoi der. Aró beci beci news ókkolor mare soler. Mraut mare bombari gorónor zoriya Bormar sorkare militaryr torfottí er ze niki Mog bagir sontorasi ókkol asé, tará yián mare tará public kiyólla moijjé hon onora dikór. In public no, in hátiyar dóijje de in. In hátiyar dóijje de Rohingyare maribálla, Rohingyar zaga zobinore usul goribálla, Rohingyare kotla kotli goribálla hátiyar dóijje de tará. Yián onorattú kiyal táham foribó, Rohingyar sáte ki no gore de asé Mog igine. Military ye hóbor fadde hon, in dar Burmese news ókkolor mare, házaro news channel ókkolor mare tará hon solar ki sinor. Moge hon ki gorer, public civilians táke de zaga ókkolor mare, tarár górot mare, tarár zaga zobinor mare, beça ókkolor mare, Mog ókkolor hátiyar ókkol zein kobza goríyore mana faiye. Military ókkolottú mana faiye de hátiyar igini tará ki goijjé, tarár public ókkolor górot mare lukai raikké. To in beggún jasuse information zehón diye Bormare, Bormaye ki gorer, military sida ze ze gór ókkolot mare, ze ze location ot mare tará raikké sai samana zaga inot mare attack gore de. Yiánolla buli ore onora hoiba. Gura faniyo to morer, ere burayo to morer, am civilians ókkol morer. Kiyólla Moge plan hondilla show goijje, onora só, Moge plan show goijje de. Tará zodi alok zagat mare zodi sai samana zodi rake, alok zagat mare zodi fight gore, military loi ere fight gore mare ki no faribo tará? Jiti no faribo. Kiyólla iba sorkar, iba óilde songothon, iba óilde, mane ki, atongkobadi. Ubar loi honodin faribo ne? To job tak ki, há, Bormar loi faribo, Bormare zodi agar zodi modot zodi no gore, Chin ar de Russia, India ye. To naki Mogore modot goribo, Chin ar de Russia, India ye, naki Bormare modot goribo? Onora ken ho? Hár boktot mare sorkaror fokkottú ibe support goribo de mor benol. Fura decor sorkar Borma. To ítalla iyóre ehón Mog ókkol civilians ókkolor góror bútore cisigin jomaiyóre raké, sai samana hátiyar ókkol. Hénte títai military re noile jong iba lamba óito. Jong iba lamba gori óito. Kiyólla jongor tortib asé de, jongor hodún role asé. Jong gori to mone hoó de óile public no táke de zagat mara hom foribo. Publicor gór luksán no hom foribo. Office ókkol, school ókkol, mosjid ókkol, dórmor mane ki church ókkol, zeto rokomor dórmor cis asé, iín luksán no hom foribo. Waror hodún tortib. To iín hono war no Mogor gin. Moge military ti tará ende di félaiye de Mog ókkolore. Lara gori loiye de no. Tará loi félai bade tará sai samana zin faiye gin Mog ókkolor am public ókkolor góror mare cupa raikké. Zehón cupa raikké military hóbor faiye, hóbor faiye mottor, hóbor iyó de tarár Mog ókkole jasusi gorer. Kiyólla, zendilla niki Bormar bútore military goille Mog ókkol, héndilla military ókkol pure Bormar gulami goré de, jasusi goré de, full asé. Hóbor zehón zanaiyé, same to same Cauthot mare, zendilla maijjé, héndilla Mraut mare. Mraut mare aziya zai bade military torfottí zobordos firing goijjé. Ziyánot mare mor hozorot ól Mog wasili jahannamot mare foóñiccé, public ókkol yó moijjé de yián zana za. Toi zin foto onora deikko, ín tarar family ókkol hañdedde, mane ki tarar family ókkole tarare geri doriyóre hañdedde. Takriban 40 zon foijjonto mor báiyain ól, 29 zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñiccé goi, 12 zon foijjonto takriban tara gáiyel óiye de yián zana zar Mog bagi. Toi zobordos mar háiye ibár mare. Toi zin onora foto deikko, foto óigin. Toi yar fore mor hozorot ól arekkán hóbor óiye de, onorare añí yían mare kuccú añárar breaking news ot mane añí aziya kuccú hóbor tulilam. Añí hóborore zana no di, toi yían mare zana diyum onorare hóbor ín beggún. Toi group ibá zarattí nai, tara zaiyóre group ibár link añí description ot mare diyum, onora group description ot zaiyóre direct dhúki fariba. Toi group ibá mare kuccú hóbora hóbori tuli di gil. Ar añí onorare short time ot mare buzai di, incállah. Toi ere onorare añí kuccú video show goijjí, tolottí tai añí hoi zai. Iya video ibá zibá dikor, ibá óiye de Gazat mare takriban kúci gorer deriya. Video ibá onora zibá dikor, itara ceasefire óibo de yiánolla buli ore kúci gorer de. Toi wapes aizar goi de apnar zaga ókkolot mare. Toi kúci kúci gorí ore. Toi híndilla hodún video. Ar mane ki ín ziyán niki garir bútore dikor, onora dikor, ín óiye de Hamas, Hamasor zin niki hátiyar dorer, zinore Israelore niyos felaito no der, gura der bosór foijjonto, ei tara oi wapes goli aiyé deriya. Toi yar fore te ibá video onora dikor, video ibá óiye de Iranor torfottí release goijjé de video. O sorry, Russia torfottí Ukraine ore mari billai aziya viral goijjé deriya. Toi ar uggwá video onora dikor, video ibá óiye de khususan wapes loti aiyé de manúic ókkol apna apna zagat mare Gazar bútore riya. Toi e video ibá yó mor báiyain ól zehón ceasefire ói giyói, ceasefire or zoriya aziya 19 tarik ceasefire óibo de yiánolla tara cúkuran, Allah pakor cúkur guzari gorer deriya sojidat mariya. Toi ín óiye de Hamasor team ókkol wapes goli aiyé de añárar zagat mare, añára wapes beggún ki goríyum, set up goríyum, curuwat zendilla aiccé héndilla goríyum. Ar uggwá video onora dikor, yían mare video ibá óiye de khususan manúic ókkol kúci kúci gorí ore wapes goli aiyér apna zagat mare, acanak Israelor IDF force ókkole zobordos bombari gorónor zoriya takriban 80 zonor uore cóhid ói giyói mor hozorot ól Rafat mare riya. Toi ín óiye de mane zin niki mor hozorot ól onora dikor gari loi aiyé de ambulance, zin manúic ókkolor body ókkol tulito modot goitto manúic ókkolore, hítara kúci kúci apna zagat mare goli aizar goi deriya. Toi ín óiye de mane ki onora só video ibá, ibát mare takriban kúci gorer de tara ceasefire olla hár zagat zagat mare Allah pakor cúkur gorer kúcir sáte sáte. Toi yíanot uggwá 4 minit video onora só, 4 minit takriban 27 second foijjonto óibo video ibá. Ibát mare Iranor kuccú fanir bútore estemal gore de héndilla jaáñs ókkol video ibát mare release gorí diye. Ín ducmon ókkolore zana duwa, añí mane ki komzur no, yián ducmonore zana dedde. Só, ho cót, ho házar óibo, itarar hátiyaror underground or bútore, meçir bútore, ín fanir rastar zin niki war asé, fanir hátiyar ókkol. Zobini hátiyar alok, fanir hátiyar alok. Ín zin niki stand board buli hoó, zinor mare hátiyar ókkolore lagaiya. Takriban onora dikor 4 minitor uore asé video ibá. Ibár mare fura cisiginore tara show goijje, dahaiye. Onora dikor ere clear goríyore. Toi añí almost video egin diyi, onora ere saiba, group ibár mare zaiyore sai fariba. Toi ibá óiye de mor hozorot ól onora só, Irane mane ki noya jinis hoddúr foijjonto age foóñiccé goi Iran. Endilla NASA mare zibá niki agatan mare tuli billa riya satellite ar Iranottí beca beci cis ókkol toiyari gorí félaiye Irane. Ibár nam diye de Nur, Nur 3 hoiba ze. Te Iranor jinis ókkol só onora, Iran hoddúr age giyói goi, ín ducmonore dahónor motolob, ducmon yián no tare fán, komzur, Iran komzur óiye de yián no tare fán uwa ducmone. Toi yar fore te mor hozorot ól Iranor jinis só ibá 40, takriban ibá onora nuclear weapons bo. Yar fore te video ibá só onora, tara goli aiyé deriya Hamas ceasefire óiye de yián olla. Tará goli aiccé dé, taráre estebbal gorédde, faijja ókkol kúci óiye dé, edún zan zanor fore yó Jabaliyan mare manúic ókkol goli aiyé dé kúci kúci goríyore, só hálot apnar zagat mare wapes aizar goi dé, ceasefire óiye dé yíanolla buriyore. Toi onora dikór, iín óiye dé zaga ókkol báñgi felaiyé dé, iínore wapes saf sutra gorédde riya, Filistini Gaza rai mili baze. Toi video ibá mare onora dikór, manúic ókkol goli aiyé dé, Hamas tará goli aiyé dé. Toi tará beggúne jocon manadde riya, kúci gorédde riya, Allah pakor cúkur guzar gorér. Toi yáre só Idor tokbir dedde, takriban zibá niki tokbir Idul Adha, Idul Fitorot mare dé, tokbir ibá der. Ceasefire óiye dé yíanolla buri riya. Toi Gazat mare híndilla remove gorédde riya, báñgi dé iín beggún zeddúgún tobahi goijjé, 85,000 ton foijjonto mamuli hotá niya. Toi video ibá óiye dé onora dikór, video ibát mare hósusan Tel Avivot mare hostage ókkolore reha goríbo dé yíanolla, aziya ceasefire óibo dé yíanolla. Toi aijjó ceasefire no, video ibá onorar hañsé foóñsite foóñsite ceasefire óile óit fare. Toi aijjó ceasefire or elan no goré. Toi Netanyahu ye ehón goda háli speech uggúa diyé dé ibá mare yían hoiyé dé ki, añáre Biden yó, Trump yó ijazot, añáttu yían asé dé ki permission, añí wapes palatwar gorí fariyum, job sai. Toi yían mare Butidongot mare uggúa maramari óiye ar sal óiyore. Toi duwá bái cóhid óiye, Mongdon mare dé Butidongot mare. Toi añí eçé zagar nam no hoór, egin kiyólla ducmon hon zaga inot mare asé dé hísabe, video mare, video añár egin ducmon ókkol yó sa. Toi dua goríyum. Toi báiyain kamiyabit mare asé dé yían, hóbor yíanot mare zana zar. Beci heavy mane beci zobordos fight soille dé. Toi ibá óiye dé mor báiyain ól, onora dikór, Irrawaddy Thaingot mare riya. Irrawaddy Thaingot mare iín kobza gorí felaiyé dé riya. Mog bagi loiyóre, itará loiyóre mili bade, PDF loiyóre mili bade. Toi iín beggún military line ókkol beggún kobza gorí felaiyé dé, Mog bagir zanda dé, onora dikór Irrawaddyr zin niki freedom fighter asé, tarar zanda loiyóre. Iín beggún military hátiyar ókkol kobza goijjé dé riya. Onora clearly dikór. Toi yar fore toi mor hozorot ól, ibá óiye dé Mogor news ot mare likí diyé dé, Western news ot mare, တပ်စခန်း သိမ်းပိုက်ထားသည့်နေရာများကို စစ်ကောင်စီ, mane ki, zeçé zeçé sai saman ókkol raikké héçe maijjé dé riya. Drone loiyóre, fighter jet loi, takriban 500 hom foijjonto óibo, 330 zonor uore mori giyé dé yían Mog ókkolor zubanottú hoór. Yían hoódde riya. Toi ehón Mraur ziyán hóbor hoiyé yían mare yó onora, yían riya. 30 zon, eçé yó, eçé Mraur babote likké, tolor gán mare likké dé, Irrawaddyr yíanor uorottí. Ó, yían ó dé same, Mraur mare maijjé dé riya. Mraur mare maijjé dé eçé 30 zonor uore, jahannamot mare foóñiccé goi Mog, beci luksan óiye dé yían zana zar, gór bari ókkol beci, piyassi song song óiye dé yían zana zar. Yar fore toi mor hozorot ól, eçé zorurot hóbor óiye dé, iín óiye dé, oinno zagat mare maijjé dé, PDF or party ókkol riya. Iín tará mori giyé dé, iín abbar onora tariba dé ki, añárar báiyainde maijjé hén tariba, te talla onorar eçé show gorí diddi. Toi tará hoiyé házaror uore moijjé military, tará kiyólla hono, uitará hono mariyóre faijjé dé, indala durottí mari faijjé dé hén no. Toi tará sal loiyóre híndala tarár maincé jasusi gorónor zoriya dóri felaiyé dé. Osol hotá óiye dé, índala mare taráre zorgara diyé dé riya. Toi ibá óiye dé, mane ki, accem betamma ere mane ki, ekka fottí tai bodda bodda hátiyar ókkol maijjé, yían mare, bicicca Mog bagir sai samana, gór bari, bicicca piyassi song song óiye dé, daházar biyanna 9ta 45 minitot mare riya. Awas ókkol fúnedde yían, híndala maincé hoiyé, ér bútore, ekka fottí tai, Pautto hoódde zaga iín mare, Rette Dong hoódde zaga iín mare. Toi Nyong Binle, Ong Zi Kaing, Alle Zi Kaing. Toi zaga iínot mare zobordos maijjé dé yían zana zar. Te kong. Toi yar fore toi mor hoi zibá niki onoráre añí eçé diyí, ibá to onorá, bettán mare hoi diyí, ibá óiye dé, Mogor midiyar video, kiyólla zorurot dé yíanolla, zibá maila fua, mati dati hoódde, ibá añárar uore tuli diyé dé yíanolla buriyóre zana giyé dé. Toi ei Mraut mare maijjé dé ibá riya, 30 zonor uore mori giyé goi dé ibá riya. Te ítara to osol Mog ókkole to eçe, public ókkolor górot mare raké dé hísabe, sai saman ókkol, yíanolla buriyóre military ye maijjé dé tarare. Toi tará moijjé dé yían hom dahá óiye, yían military ye hoilé be tará ekarar goré dé. Toi hóbor yián ammara onora só, yián ammara အကြမ်းဖက် direct ókkore Mogore Burmese News ammara ki liké, အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူ AA သူပုန်အဖွဲ့တွေ။ Ede mane ókkore clear itarare atongkobadi buliyóre hoduwa. Borma ókkole. Kiyólla Borma ókkolottu beci sek na ói giyé goi. Héndilla Maungdor mare, Ceyuar mare, héndilla Maungdor fara ókkolor bútore. Héndilla boc no de, héndilla fuain ókkolore dóri bade, héndilla háte dóri, addi addama gorí bade domki homki diyére, itarare mane ki, December 25 tarikor din, မြို့ ကျေးရွာတွေမှာရှိတဲ့ မြို့လူ မြို့သားတိုင်းကိုလည်း farar mara asé de manúic ókkolore yó စစ်မှုထမ်းရမယ်ဆိုပြီး itarare mane ki, turatti añárar fúañti hátiyar dóran foribó hoiyóre, manúic ókkolore zobordosti goríyore, hátiyar dórabar yián hóbor ammare zanar deriya. De yián ammara onorare ehón hoi din dalar iya sóna itara Borma ókkolore kengori zorgara der Mog bagi. Tura ညီအစ်ကိုမောင်နှမ hoiyot Mog edde Borma, te tura goredde insanor ham na januaror ham. 2012 mare tarar fúañti sát diye, Borma kom iginor fúañti sát diye hone, Borma ókkole Mogor fúañti aziya ei Moge tarar kom ókkolore kengoriyóre marer onora dikor halotore. Te ehón mor hozorot ol in Bormar halot, Bormar halot beci gorom. Ekin gorom óileyo PDF hono sorkaror monti hono halot mare thori no faribo, jiti no faribo, jit hamica sorkaror óibo. Kiyólla sorkarotti India ekkán kafi. Héndilla Russia óite, China óite, héndilla Thailand óite, Taiwan óite, India óite, Bangladesh foijjonto udda. Mogor inte hono matibo né? No matibo. Kiyólla Moge itarar sahara loi solan foribo de. Sorkarotti kiyólla ek mikká banoile aró ho mikká asé border. Onora hoi faro. Etolla Mog iín oi kobza goijjé de Rette Dong hoddé gin, Mrao hoddé gin, iín kobza goijjá zaga, kobza no gore de to Me Aung edde, Chau Pio edde, side oi na. To zaga iín mare kiyólla marer? To buza zadde itara yar age no mare, ya mare de kiyólla. Ya kala ya cúru óiye de. Mor hozorot ol. Iín Allah taalaye aró mara faibo, onora sai tákiba de sirif. Hánna sún ede fighter jet ókkol héndilla bodda bodda 500 pon, 1000 pon wala hátiyar ókkol ede hánna sún joma raikké né. Cúndor sábilla né. Borma ókkol maijjé de iín usul goribo ezzon ezzon itara. Ezzonore dóri no dibo. Te duwá jong ehón Arkanor zobinor mare, duwá jong uggwá Maungdot mare, uggwá Butidongot mare, añárar freedom fighter ókkol loiyóre. Te héçe bútore duwá bái cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggwá báiyor foto diyon, dua goriba onora dhakoti saiyóre. Toi ar uggwá báiyor foto no de. Toi bái ain ókkol endilla mane ki zobordos fight gorer, lekin zagar nam no hoór, ducmon zaga inor mare sare mikká asé. Toi ar Butidongot mare yó Rohingya ókkolor uore zulum sitam ókkol gorer de yián zana zar. Rohingya ókkolor mobile, Bangladecor net, endilla Bangladecor mobile estemal gorer de beggún hári loi félaiye, jasus ta bekkún loiyóre, ar itarare mane ki fine ókkol yó der, thiañ foicá yó mager, yián zana zar. Tora ARSA re ere zaga dot, tora mane ki endilla, endilla mane bout dilla tara bahana ókkol der, ere asé de manúic ókkolore mojburan gori félar. Te hakikot ARSA loiyóre public asé de zaga loi hono baza nai, ARSA sirif target gorer de Mog ókkolore. Te jong ibár mare, Maungdor ibár mare, gode haliya ibár mare zobordos jong óiye, lekin ibár mare aijjó ARSA r torfot aijjó clearly aijjó hono ekkán hoi no aiyé, hoi aile onorare hoiyum. Te areggwá Butidongot mare ARSA r bain loiyóre, Mog loiyóre doromoro maramari óiye, ibár mare yó hodún mane ki Mogottú moijjé de, yián aijjó no hoó, lekin gode haliya zibá Maungdor side ot mare jong óiye, ibár mare ARSA ttú duwá fua cóhid óiye de, yián zana zar. Mogottú bicícca moijjé, lekin hodún moijjé yián añí onorare hoi no farir, kiyólla akara aijjó tara yián no gore, tweet no gore. Te iín óilde mor hozorot ol añárar fura Arkanor hóbor, ar mane ki Middle East or hóbor. Te baki hóboror intezar goriba, Arkan Rohingya Salvation Army r kessú hóbor añí yó zuhazuk gorir. Ehón manúic Butidongot asé de family member ókkol, tuáñrattú bidecot asé de báiyain, Butidongot call goron tuáñrattú beci muckil ói zaibói. Kiyólla ehón Butidongot mare fottí zonor uore nozor di raká báiye Mog bagi ókkole. Te Mog bagi lasot mare bafi kul gori no farer, añára zaga ókkolot mare kengori ore military hoi fare, añárare kiyólla mari farer, itara sirif Rohingyar uore suspect gore, Rohingyar darar uore tuli dito sa. To lekin incállah Allah taala hár woktot mane añárar báiyaindóre kamiyabi dibo, kamiyabi deriyo, sammiyo dibo. To arekkán hóbor yián dara mane ki NDTV diye de BBC mare, Kokoling hoó de manúic ibáye. To manúic ibáye, manúic ibá, are kessú báiyainde perecani gorer, Burmese mare buzi no fare de hísabe mor báiyain ol buzan no foribo. Toi manúic NDTV de manúic uwa honnúa onorattú sinan foribo. Zibáye Allare dhoron no foribo ói. Haço maro, sida jonnot zaiba tuáñra. Behosus jan maitto hoiyé de manúic íba zodi NDTV de dóile tuáñrattú dil kalla cóñço goron forer. Hodún hodún bodda midiyar mare NDTV diye. Mor bái ókkol, Allattú boro boro hon asé? Mokoluk, mokolukore mokoluke no fán loksan di faribó né? Yíattú boro gom gom mane ki? Miliyon asé de híndala channel ókkolot marodde. Rohingyar kotala kotoli goijjé de issue Al Jazeera hoto boro channel. Hé? Ki óiye? Kuccu gorí faijjé né? Mone hoilé BBC no arai fotto logoi Rohingyar opposite. No problem. Lekin Allah talla job tak ke saibo Rohingyar izzot de amanotore honikka kuccu heyanot gorí no faribó. Ita házar interview di faribó de. Ite sirif hotá gorí gari zin interview diye de interview tar interview gin hon interview no. Ite hoddur niroc manúic de onora hotá ekkán mare buzi fariba. Bicéc hotá 6-7 minit foijjonto añí fúnni. Kiyólla ite gorí gari ki hoibo de añí sini faijjí, ítalla añí last foijjonto de ar no fúni. Fusár goróiya to tarár bútore agotté ni gorí bade fusár goijjé de hotá gin. Hóde uitará hóde bordac gorí no fare de, fucá horí bonai dibo de yíanolla uitará beggúne son dóijje de añárar nam loiyóre estemal goré de. Zedún misá hotá hoiyé. Toi hás goríyore tará Borma ókkol na ullu boni faribó de, Rohingyar ullu bana faribó né? Hé? RSO hobar mar háiye, hobar maijjé RSO re. Zeén niki Kokolengga ye guide goijjé, ín beggúne mar háiye de. Ín beggúne kemor bútore zulum sitam goré de. Uggúa gom manúic zodi interview dito, dilore buz di faitó onora. Uggúa gom manúic no ar íbar hotá fúniyore faida ki? Íbar interview r fisali foriyore kettó time borbad goríba onora? Onorar honó ekkán mofatolla hotá no. Ite aró ARSA re índala gorí óiye, ARSA bori no hoóde fore zaiyóre last ot mara hoóde uite hoi aiccé. Ze interview lotte hoi aiccé. Añárattú hoóde zobin asé, tura hoçé loksa gorot, tura hoçé horkot gorot, hoóde añára Arkanor zobinot de, Bangladec zobinot mare. Toi buzá zadde ítara Bangladecor zobinot mare loksa gorot de yián to sóiyi, Arkanor zobinot mare loksa gorot hoóde yián sarasar golot. Arkanor zobinot mare RSO cíñor udda nai, ere gal mar de hán asón. Arkanor zobinot mare loksa gorot de íba honno ARSA no ni. Yar fore te tara maijjó te clip ore edit goijjé de, Mohibullar mamala, ziyánore mane ki Bangladecor sorkare dóri baza sazaiyó diye, ziyán ARSA r uore tuli to sai, lekin yián tuli di no fare, hók zaher ói giyói. Hone mara diye de, hone hone asé de yián. Mar hazarot, Borma ókkole íba buzi no faribó de, oinno kome íba buzi no faribó de. Zará te RSO r hakikot asé, ítara fottí zone sini fare, RSO hoóde íba hondilla de. Kokolengga zedún guide goijjé, zedún kotala kotoli gorá bái, zedún manúic ókkol índala military mare diye, héçe iyóte interview mare hoóde ki, hoóde military mare añárar manúic no de, hoóde military gine military part otte mare de, añárar gine añárar part otte mare de. Hone de maijjé né? E dugun mane ki Arkanor zobinot mare, Butidongot mare, bom mare de iskulor bútore gola gola, hodún Rohingya ókkol mari félaiye, Mongdot mare, drone loiyóre mari félaiye de, hoçé de, manúic aró te diye de, beggún 1 lak, 1 lak tiañ dóre Bangla tiañ. Héndilla tiañ di diyóre beci din óni mogore. Hé? Hoóde military zagat military mare de, toi tura diyódde no niki? Toi ite manúic mar bái, Allaré dhoran no foribó, nobiré dhoran no, tora maro jonnot faiba, hoóde ziyót faiyón maro, ARSA re maro hoiyé de ite. Aij foijjonto tar moutor bokto aigiyói, boc ói giyé, aijjó foijjonto to Allar hóuf nai. Kiyólla Allah taala zar holofot mare mare di félaibo, itar hono halotot mare ki no faibo, hediyan no faibo. Mar hazarot. Toi itara buzibálla zara kucíc no goribo, itarare Allah taala buzai no dibo. Zedún zútha zútha hotá ókkol hoór, guccá uçé aró tar hotá. Edin anune ettefak óiye de hár tonzime. Tattú hom foitto de, ói añárar freedom fighter zedún asé, beggún uggúa ói gilam goi. Lekin añárar hókore añárare no de dóile añára Mogor háinna lagi yun, freedom fighter iín, añára beggúne mili Mog bagire saf gori fura félaiyin. Hotá yián no hom foitto de, Moge dhora fan. Ita hotá hoódde gin, indala interview de hotá nai gin. Hé? Mar báinol. Aró kuccu kuccu hotá ókkol hoiyé zin hon hono zorurot bori no buzir añí. Tarar nam estemal gorí ore soler hoódde. Tarattú fucá hoçé to tulam fore de, tarar hakikotore tara boyan goijjé de, tarar wing we zin niki anin asé, in bondo hono giyé, tarar hakikotore tara boyan gorer deri. Mar báinol. Toi ítalla mar hazarot ol, saidde añí video iba fúni. Onora perecani no óiba, kuccu bái indi fusár gorer sar añára eto boro uggúa mediar mare. Rohingyar issue million, 10, 20 million asé de indala channel ot to uthé, ki bodoilla hoó? ARSA ye no marito, tode Rohingya aró 100 bosór no, 1000 bosór indala halot mare zaito goi, generation by generation. Media loiyére híndala, court loiyére híndala, justice loi, honó ekkán ciz loiyére tui ki no faiba, hók no faiba, bisar no faiba. Sirif ARSA ye maronor zoriya, Allah taala ARSA re zoriya bananor zoriya. Zedún difa gorer hoór, beggún bagowas difa gorer de. Difa goille zodi saccai daháito hoó, proof daháito hoó, maijjé de gin. Furan halor video hodún ore noiya video ói ói dura cúru dóijje. Hodún Mog ókkol dóijje. Thík asé. Toi itara hodún logo lagai diye, ARSA r logo lagai diye, indala oinno oinno mane cóndor aci ókkolor logo ókkol lagai diye. Mar hazarot ol. In dókabas ókkol koumor, dókabas ókkol. Ítalla mar hazarot ol, onorattú sinam foribo koumor zalim, koumor goddar. Ine koumore fura fela billa uthé de, ine koumore honó ekkán faida dibo de nai. Aziya ettefak óiye de ho macor, mac foijjonto ór gai. Howa guruf eda ehón Arkanor zobinot asé. Seref hainda hainda foto maredde. Hainda hainda foto mariyóre koumore bekuf banar. Koum yar age bekuf accíl de, ehón salak nai. Mor báiyain ól. Ítalla mor hozrot ól, sinta gorán no foribó onorattú. Yíattú boro boro midiyar mazé te tannani maincé zodi interview dedde óile onorattú sinta gorán no foribó. Rohingyar issue boro boro midiya ókkolor mazé donor fore yó ki hól óiye, kuccu hól óiye né, ódode ARSA r marali uzu óiye de Mog. Noóile Mog ín uzu óito né. Rohingya aziya endilla gorí hárkot gorí faitto né. Onorattú buzán foribó. Ehón filhal current situation or mazé ehón ducmoni boide Mog Rohingyar. Fottí Rohingyattú yá táham foribó. Mog egine baijja baijja háde januarore. Ene insanor uddá háibo mor báiyain ól, thaimor uore onora kéyal rakíba. Ene direct Bormar koumore zorgora didde, Bormar koumore aziya challenge gorer fán, ítalla ene Bormar koume ítara kobza goijjé hoódde zaga ziín niki zobordosti loi félai, ín amare maredde tuwai tuwai. Aró maribo, onora sai táko. Aijjó to kéla cúru. Aijjó kéla cúru. Hén, zodi turattí zodi agar zodi híndilla koumor muúntu zodi famous bonito mone hoór, koumor muúntu zodi agar daháito mone hoór, hákikot gorí dahá sana. Hé? Allah taala buzíbolla toufik douk. Mor báiyain ól, zalim ókkolor, munafik fasik ókkolor honó halotot Allah pake iradare fura no goríbo, yían onora kéyal rakíba. Mozlumor sáte Allah pak hár boktot mara asé. Añára zetakal hayate así, etakal Allar waste añárar koumolla añára awaz tuliyon, koumore sóigan zana diyon. Bas, thaim fodó óile añára gunagaralla dua goríba, hósusan. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.